Boa tarde. Yeah, foin daudauk ha'u sai. Ha'u sai tanba Universidade, American University iha Phnom Penh mak mai uluk iha antes da kampaña, mai konvida ha'u, ha'u dehan ha'u sei iha kampaña laran. Mas sira husu tebes atu bá horiseik, tanba estudantes sira mós hetan graduasaun, i nune'e mós depois de ohin bá aban ne'e, tama ona férias. Tanba ne'e mós dehan ba favór ida. Ohin ne'e mak ha'u kombina ho sekretáriu-jerál do partidu, ha'u sai, ha'u sai tiha, ha'u sai tiha no loron rua de'it ne'ebá, dia 5, dia 6. Ha'u bá haree monumentu ida, foin mak sira halo, Win Win Monument. Iha ne'ebé sira konta istória rekonsiliasaun.